Al ĉiuj, mi nomiĝas Nikuri Gilbert de Burundo kaj volas prezenti al vi pri mia asocio, mia urbo. Nun mi estas en Bujumbura kaj en la lando en Burundo jam ekzistas la Nacia Asocio de Esperanto, kies nomo estas ANEB. Sed ĉi tie en Bujumbura estas granda klubo. La klubo estas ankoraŭ, povas diri, nova, ĉar ĝi ekzistis jam pasis tri jaroj, kaj estas mi, kiu starigis la klubon, sed la klubo jam faris multon. En la klubo estas du grupoj de kulturaĵoj. La unua grupo nomiĝas Umuringa. Umuringa estas la grupo de knabinoj. Sed ĝi estas miksita de knaboj, sed grandnombre estas knabinoj, kiuj dancas. Ili dancas rondmodele, sed kantas Esperante kelkfoje. Do ili kantas Esperante. Kaj tiel la klubo estas ŝatata de multaj homoj, ĉar la knabinoj tre bone dancas, kaj oni ofte invitas ilin en diversaj festoj en la urbo, kaj partoprenas en tiuj festoj, kaj oni pagas ilin. Do oni pagas la grupon. Jes, oni pagas la grupon, kaj tiel en la kason de la klubo venas aŭ venas monon, iom da mono, kaj tiun monon oni uzas por plivivigi la klubon. Estas ankaŭ iu alia klubo, kies nomo estas Amagaba. Ankaŭ Amagaba nomi signifas lanĉilo, lanĉilo. Do Amagaba estas runda vorto kiu signifas lanĉilo. Amagaba estas la grupo de knabinoj ankaŭ, sed estas en la grupo estas kelkaj knaboj, kiuj ankaŭ dancas, sed Umuringa estas pli fama ol Amagaba. Sed ankaŭ Amagaba nuntempe jes leviĝas, kaj ili dancas en diversaj festoj de la urbo, kaj oni pagas ilin. Tiel ni trovas monon por aktivigi la klubon de Bujumbura Esperanto-Klubo. Saluton! Mi estas Bujumburano. Dank al la projektoj de nia klubo Bujumbura Esperanto-Klubo, ni preparas dancojn kaj ni dancas en la festoj, kaj oni pagas nin. Tiel ni trovas monon por pluvivigi nian klubon. Ni aĉetas kretoj, pagas la klasĉambron kaj la instruistojn. La du kulturaj grupoj estas Umuringa kaj Amagaba. Ĉar ĉi tie la ĉi tiea klubo nomiĝas Bujumbura Esperanto-Klubo. Jes, tiele ni trovas monon por aĉeti kretojn, ni trovas monon por lui la ĉambroklason. Ankaŭ la instruistoj ricevas iom da sumo, povas diri sumeto, por kiel kuraĝigo. Kaj tiel la klubo bone funkcias. Nun ni havas pli ol 30 klubanoj. Vi mem aŭdas, ke estas granda nombro. Jes, mi povas diri, ke estas granda nombro. Kaj kio estas la vantaĝo de tiuj grupoj? Tiuj grupoj helpas al ni diskonigi Esperanton, ĉar vi scias, ke nia ĉefa celo estas diskonigi la lingvon Esperanto. Kiel oni diskonigas la lingvon? Kiam ili dancas tre bone,
kai cantas esperante, tiel homoj scivolas sti pri Esperanto kai venas al la klubanoj aŭ tiuj dancantinoj venas al ili kai demandas pri kio temas la lingvo kai ili provas klarigi kai kiam ili klarigas homoj iuj homoj interesiĝas al Esperanto, aliaj ne interesiĝas, sed grandparte interesiĝas. Do mi povas diri ke la klubo helpas al ni diskonigi la movadon, diskonigi Esperanton, tial la nombro pliiĝas de tago al tago. Yes, ankaŭ en la klubo do en la ni havas aliajn projektojn. Do ni ŝatas starigi la futbala klubon. Yes, ĉar mi aŭdis ke en Rumonge en 2000 kaj 2009 ekzistis klubo kies nomo estis Esperanto FC. Do estis futbala klubo Esperanto FC, sed nuntempe la klubo ne plu ekzistas. Mi ne scias kio okazis al ĝi. Eble mankis iun, eble sponsorojn, mi ne scias kio okazis, sed ni ankaŭ havas la projekton starigi Esperantan klubon. Do estos la klubo por esperantistoj, kaj eble ni nomos ĝin la Esperanta, ni donos al ĝi la Esperantan nomon, kaj tiel ankaŭ ni povos diskonigi Esperanton per sporto. Ĝis mi pensas ke vi bone ĝuis la filmeton. Bonan tagon. Ĝis.